U gampông Trapông keunan meunuju, na bacut ragu di lôn bunoe óh ditamong deurmaga. Kareuna geulumbang manyang, wahé Teungku, kamoe nyoe bapak ngon ibu bunoe dalam buet raya. Karab dipong muntah nyang ladôm kawöm ibu, seudangkan di lôn hai Teungku biasa-biasa saja. Walaupun na bacut mumang pakon han muntah hai halot muktasar, kareuna lôn pakèk garam bunoe bak pusat raya. Lôn pasoe garam keunoe lam pusat, nyan ditinan kheueh di lôn that brat mumang ka hana. Nyan ubat jameun cukôp that beureukat. Maka hai sahabat payah tapeugah ubak syedara, pakiban malam nyoe diteubiet sidroe-droe, ta-eu meutalawa tideh bak jalan raya. Kawöm bapak-bapak meunuju keunoe, ibu-ibu kamoe keunoe u meuyueb tenda. Kareuna uroe nyoe adat ngon reutam göt that geupaban lé keupala desa. Seusuai adat yoh lagèe awai, lagèe peunulang indatu maja. Adat bak po teumeureuhom, huköm bak syiah kuala, kanun nibak Putroe Phang, meunan cit reusam nibak Bintara. Peureulèe adat keunan tapageue bèk dilingkeue soe-soe nyang hawa. Peureulèe huköm jeuet keu kaedah mangat bèk talah deungon agama. Peureulèe kanun supaya jroh, bèk meuroh-roh sidum peukara. Peureulèe reusam mangat meukeunong, agam ngon inong mangat na beda. Lagèe malam nyoe keunoe geutamong di ureueng inong siblah laôt, wahé syedara. Meunyoe ureueng agam nyoe siblah noe pageue, mangat lagak ta-eu dalam agama. Nyoe kheueh cara tanyoe meudeu'e nyang ka geupeulaku sinoe di gampông gata. Cukôp jroh lagak watèe kamoe eu, ujeuen pih hai Teungku malam nyoe tana diteuka. Meunyoe ta-eu lhèe malam kuleukeut, tanyoe meupeukiran kareuna laén langèt that itam that ujeuen raya. Teutapi malam nyoe ta-eu keuadaan sang langèt itam jinoe meubrang-brang bintang-bintang óh ta-eu mata.